ВТБ Банк Цӕгат Кавказы йӕ филиалтӕ фылдӕр кӕны. Ног форматы фыццаг офис байгом кодтой Мӕздӕджы. Цӕгат Ирыстоны дыккаг стырдӕр горӕты балӕууыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Кадджын мадзалы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Банчы хуымӕтӕг офисимӕ абаргӕйӕ ам бирӕ хицӕндзинӕдтӕ ссарӕн ис. Парахат авналӕнтӕ, кофе-пойнт, нӕй дзы клиент ӕмӕ кусӕгимӕ гӕрӕнтӕ. Бирӕвӕрсыг кӕй хонынц, ахӕм стандарт мультиформат. Раздӕр уыд фидӕн, ныр ног хуызы фӕткӕй пайда кӕнынц ВТБ банчы. Как вы видите, офис чуть-чуть по-другому устроен, да, здесь более такая домашняя, уютная атмосфера. К вам выходит под личную встречу сотрудник, да, вы к нему присаживаетесь, и, соответственно, происходит вот такое общение. Вот. Максимальное там время обслуживания клиента у нас сейчас 15 минут. Ног офисы гӕнӕнтӕн Мӕздӕджы аргъ скодта бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Гугиты Геннадий. Ацы цаумӕ бынӕттон цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Я надеюсь, что сегодня жителям Моздокского района станет намного удобнее, кто обслуживается ВТБ банк. ВТБ банкы мультиформатон офисы ног хуызӕн стыр аргъ скодтой профессионалон ӕхсӕнады уӕнгтӕ дӕр. Сси Папай Russia Awards 2022 премийы призер. Оформление торгового пространства номинацийы. Ног фӕлтӕры хайӕдтӕ цӕттӕ сты кусынмӕ алы кары адӕмимӕ ӕмӕ канд Мӕздӕджы нӕ. На фоне тенденции развития цифровых сервисов ВТБ мы не забываем все равно о физическом присутствии, о развитии сети. На сегодня на Северном Кавказе мы принимаем порядка 30 тысяч клиентов. И для нас очень важно, что сегодня мы открыли офис в Моздоке. Он позволит увеличить предоставление услуг, цифровых услуг и обслуживание наших клиентов как города Моздока, так и муниципального округа. Ног офисы мӕздӕггаг клиенттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц кусгӕ бонты райсомы фараст сахатӕй изӕры ӕхсӕз сахатмӕ. Уымӕй уӕлдай ис, ӕппынӕдзух чи кусы, ахӕм дыууӕ нырыккон автоматы. Нырыккон технологиты фӕрцы офисы куысты хӕрзхъӕддзинад фылдӕр кӕны. Эксперты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ куысты хъомысыл бафтдзӕн 40%. Брытъиаты Феликс, Гойты Алинӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.